But today it's more special. It always gets special. I've heard some of your work that you are an artist, you are an actor, you are a musician. Dear motivator. Though ndingahlambi ndingathendi ibe ndibizwa kwezi ndawo kodwa ke umuntu xa edibene nam mna ndicema mna ndiyokwenza umculo kasike kathi hayi ayikho ifacilitator yomculo so into esiyenzayo ke ngoku apha yi-acting. Abanye abantu naba-around wena bayibona njani le nto baxhasa bayibona ingathi no efemelini yabo ixesha elinintsi bakhona abantu uba hayi asiyazi le nto yenziwa ngulo mntu hambani uthi Zabo. uthi wadlala esikolweni ndathathwa shiye ndasuka ndasiwa ngapha eSpain ngathi hayi asikasebenzi anikayi imani continue ilanto i-contract ikho performance ikho ikhona awuthetha kamandi yabona ubuza uthetha ngemali yabona i-artist phesheya ngabantu ababalulekileyo. Okay. But apha kuthi ke ngizawuthetha inyani ngizaba brutally honest. Yabona umona apha yeyona nto thina isicinezelayo ezi-artist umuntu uba nomona ngomntu xana unethemba elinguThixo unabantu abadala bekurhangqile bekumngqongile akho umuntu nothini. Wow. Baba. Motivation. Khoba ubuyele kujonga ubetha ngapha bethe wamzindo lokuqonda ba ungazibalula mhlawumbe ezinye artists dating ngazo okanye wena usexperiencile and ayithethwa but when uyayazi into londo mazuma hayi ingafuni ndingene apho sidlule zathi kulubaleka uyalibaleka ke-industry ndicela uyibeka apha ekulibalekeni andifuni because kaloku ne kuzothiwa usisandima. That's why unganyanzelekanga uba unyathele kwindawo ezithile. Konsi zabantu. Zikhona izikonsi ezakonsi zawuvala umthomo. Lo mntu wambozayo amanzi. So asifuni ngoba lapha kwakho kuvaleke umthomo. So nyani ke wababuvaleka umthomo. Uvalwa ngobani? Ngabantu. Uvalwa ngabantu. Ivalwa into yobana andisazeki. Okay. Libaleka. Okay. Ulutsha ingathi alunamaphupha. Kanti if ibikhona la motivation ukho kweli xesha ke ngokule agencies elixesha lefoni elixesha le-self tapes injani la nokuwe because now ucela u-add uzayiphendula yonke these days nokube fit ne thethela abafana neka ube fit uzofumana i-role ube yi-model ethile these days tasekanye inje ngohlobo nitsho ngalo ngoku into zohlukile inoba yinto silibaleka nolibaleka because xa ndiscrolla pha kuTikTok andikuboni nama ndibona bendike ndaya kenye indawo kunento yam ke yalo mculo wam ndithi nam umculo wam andenza lo mculo usefowunini andikwazi kaloku mna ukwenza zabantwana uyabona ke ngoku into ke ngoku ifika yohluke kulaa ndawo kwabuzwa phaba ku-Instagram singazibona ezilento yo Instagram ezinto uzithetha ngazo mna ngoku azange ndicinga nocinga lokufaka ku-Instagram mos uyayibona athi qika uqaphele uqonde ungogqithwa sisidudu ngobani uyabona. Wow.